iKaladokhwe idolophana elinembali kodwa nangona sele kugqithe iminyaka engapha kwama-25 yenkululeko kweli, abahlali balapha basafuna iinkonzo. Mhlawumbi nawe ngokubusiza apha uzibonile indlela zethu. Asisenazo nee-potholes, sine-pools. And siyilwele into kakhulu yokokuba iinkonzo zizobantwini. Imali yona yathunyelwa the infrastructure grant. Hayi iyaphuma yona. Kodwa infrastructure grant ihleli eWhite House ayizi ebantwini. Le dolophana ikwalikhaya lamaqala omzabalazo iKaladokhwe 4. Kodwa apho lamatshantliziyo alelukuthula akuginyisi mathe. Njengoko kungabiyelwanga kulamadlaka, amanye onakalisiwe. Ndiyafuna into okokuba ipicture le bayibone kakuhle into okokuba iKaladokhwe yayiphambili emzabalazweni kodwa in terms of development kulo rhulumente wedemocracy isemva kakhulu. uMasipala uthi uzama ngandlela zonke ukusa inkonzo eluntwini. But if you look currently at the slide that is talking to 67 municipalities that are dysfunctional, you don't find this municipality. It means that we have tried ourselves to turn the wheel against the negative narrative. Abahlali banethemba lokuba uNyulo lorhulumente basemakhaya uza kuzisa utshintsho. Kwiindaba ze-SABC, ndingulwando nomoyi, ndiseKaladokhwe.